Hakia Satiri Tini mau salsa salli lumane ini ke bar soka hamagai waktu itu nang hospital tang lagi dokter bukan ka itu mana sih dokter no kayak kaisa private hospital tam sekolah hospital bunga Ganesh hospital private hospital tang lagi kayak dokter teh salsa lagi ini bikin sih rohka omoni pore tuh ini ya kayak mana resto kamu tahu kayak mana pun ada resto macam ni tam pore ini ya kayak mana blood test nanti test karena sudah roh kayak di sini dokter saya roh kayak baksa sin dokter jam sakit kos tapi coba kali tu, karena tak kayak borok dok panjang coba kena ni kos kok ya borok foto di sana sih kena ni video di sana social media, taruh kini dok pani sini jadi tu kos nunggu borok kos tapi tahu sini coba insam, tu borok lumana macam lang mana problem sebab 5 star di situ, karena duk jonok di pasar tu ni, orang sisi ni bagai yang mungkin borna pun kena di, mau hotel, amse ke letra sih borok kena sana ke, omar tu sana kok ya. और लेफ्रा होटल से कहाँ में गसीन बजे गमो एकदम ही करो हाथारों से सुनवाया में इतना बोला चिस्ता कर और रूमो जंबार उसको खाने कैसे रूमो 4-5 जन के पंद्रह है ये बड़ा उबांग था कभी 20 जन है क्या हम आके खाने चेंगर कांग्रेस से जंपोस तो खाली तमिल रूमो उसका कम जरा 15 से बच्चा किसी रंग नहीं बगाई निजे दो खाना हम ये सितरा खानों के कोई रंग रजन नहीं भाई दो खाने के जो सामने हम है दफा ओमहाय नंग्रा से खाथिगोन के बाइक दफा यगनाय दफाने बाङै गुबैबो खाबाय खरसा कनै जाबा खायनो 15 दर खामियाखै नष्ट करके नन बाङै सब बक्स नै उलो सब खायनो हिनो बुखा लग न बसे द लगै माने बा कैसे लिमिट दं हैसि हम बाङै प्लीज नन पावगो दफाने अगेन छ नता खायदि ठीक আছে दाला लिखैनाय उनाव फैनाय जाला जे सिगिनो दफाने फाइट खेम पनो फाइट खेम जागा 15 दे ओमाय के साका के दलाई के ताय खने को तिल साथ के आई था हॉस्पिटल क्लाने खुनु को अब के ब्लड टेस्ट होना खाली छ म जों जे फमानि खायसे रुम 4-5 जना के मनो 5 स्टार होटल जों सरि पे हॉस्पिटल से लाजा आ जगह 5 स्टार होटल नि खरचा तिब्राखा न्यूज चैनल फेसबुक पे म सामान्य से कष्ट पे कम गया फोन बेनि को बैराम नि बागै ये तो और तंगनाय बाबो हाय के सानामो सो 5 स्टार होटल है जागमार को पे नादि गुसु कष्ट गलाय चराय रो बिमुल वाति नबा दियाके पेमनि उ जगह 5 स्टार नै बर्न प्रसाद पेमनि बिराद अनलाइन उ दिनि फाइनारो ने दिनि अबसन लाग फाइने बिरो फाइने बाइक नासिं नालिया फाइने पिसिनो 5 स्टार जा नि कामुनि को आमसे के बरफ तलब तफरे न बा तफरे कैसे लिमिट दं हैसे आमसे बरफ रक थां दहै लाबस करे समा के सानायना सुनाम सनो नंदिनो फाने संबो खालि जासनो रां रहा दिल्ली पे कल यालावा जों गना बिपदाना केरेबै जोंबो से पसा वाते बाते मा जगे सिनि बरा मन गेरि मा सनो एको ना जनि या मोर थांबिबार माने हम द 5 स्टार को थमाने एको नाइ दि नि मखां र नाइ नाइ यानि मखां र नि को यातर नाइ दि को ताम के स्किन डक ताम थमै गा 5 स्टार को जरो तंनाइ नि मखां ग सिनि ना फाटा रां र करे सनो 5 स्टार तो साला एक्सचेंज 5 स्टार होटल को मा ना सालो आइगन अरे 5 स्टार होटल चुनागी वैसा तंगि भेजा दिनि फेसिलिटी गुत्तु होटल फेसिलिटी गुत्तु तला क्लाइट हुई तो मनी जागा नुको के सेमले म 1 स्टार इको से गरीब ले स्टैंडर्ड से गरीब ले मो इको तला नि बेन सिप हा सबै से 4 जना थुलै केसर म 4 जन 5 जन केसेबला थुलै न मुरबो तेसि लुमजा तिनि छोरी छ लुमजा बाइक हम तके सारा के बा ताइ ताइ मासा मांगने कोले का भाई नमजा आपण में सब सही को हम तके सामान्य आगो उन चैनल के पारा दी हम बात परते ना छमो उनते बात परसे ना लंखाया पन चलो तिबाराय जो विद्वान तो खलाइना बगै असे पोस्ट तो खलाइ दिल्ली आज पॉइंट तो कुल राजनीति दल दिदी मोबाइल नंबर आनो कारेक्शन खाइ हां आज पॉइंट तो कुल राजनीति दल आगर तला होइते दिल्ली पॉइंट हिनान साहस करि दो हम सिकाय डेविड मोरासिन को निजिसो रिस गो सुइन उसे वेस्ट बेंगल का से रिस खाइ पारङै पुरो
উত্তরপ্রদেশ পারনা নাই হতাবো এমবুস আসলে গুলি খাইজানো নাকি অনেক কিছু খাজে তো আজ কষ্ট করে কাল লাগা এমবুস খাইজানো জানা তো জড়িত তো নর আবু সব আলিবাগে আমি সে নর জড়িত তো মানার কিনে নামে দাদা মানার কিনে নামে যা দরদ জড়িত তো সাদি একে নগদ পাইনাই সুন পাইনাইছি নুমুর জড়িত তো বুথারা নামে যারা শোনা আমরা দেখব কম নাই ভেন্ডারস সিরি সিং সিরি বরং রেগাউন খাই যাতে ফেক সামান রামো কাজ নাই র নম্বর না সাও সামনে কো বেন ভাই তো মামো হ্যাঁ সাথী পা বড় মুকেরা চ্যানেল নুমু তোমরা টাইম দিতে আমার নগদ খাঙ্গে পালমাস মারাম নাই পুরা টাইম দিতে আপডেট দিই তো তিনি বড় মানে স্টার্ট খাইয়া বড় সমিয়া হ্যাঁ মাসে মানে গিয়া কোন জায়গা কিনান জায়গা করে কোন জায়গা তুকুনা জায়গা করে চালান জায়গা করে চা পাইছিনি বিস্কুট পাইছি কোন সাবুন হিমানি দङ আজকে কষ্টকে ফাইকা মজা গাও নং মতামতি ব্রাসার তারসে তস খানানে একটা আরম্ভ খাইতে হলা বিল চ্যানেল তারে দিকেও তুমি চ্যানেল হলো হলিয়া মানি যাও কি করব তো করে সেই কি করব খালি ভাই হাই তার বুতে লবে মই কে তো রবে আলে নে কে মাই না তা কি মাই করে কি হাও মা তো ও তো কি ও ফাস্টার বুতে দা Ang 5-star hotel dah, sengkong mana sini? Ngimana zero class hotel ko ngimana? Gak sih, kalau hawa pasang sang lagi, saya rumah khorok betul lah jadi sih. Yang pengen jadi itu kan. Oh, madam sah. Gak aku lagi, madam sah. Madam. Harus apa ni? আচ্ছা দাদা গ্যাস তোমার হওয়া তো রক্তিয়ান অর্ডার ছুনা অমনা খরচা তিব্রাসা ফেসবুক চ্যানেল চালানাय ওয়ানসার বরাং জাগে তিব্রাসাनि বিরুদ্ধে সামুদান দিনাय সাজামাবাক ন 5 স্টার হোটেল পরিছে সাউ 5 স্টার হোটেল সেন্টার তাম সানাম সুনো आमो कक सानाय बर सानाय न बरनि 5 स्टार मो थांबैबा जों थिना नाय दं ini yang belum kayak itu tadi baik sudah Amna news ini kayak Facebook channel tong CBM ni. Mereka borok 5 star hotel sesuatu tong ni story sih. Oh, 5 star hotel udah orang korok tahu cuma boleh aja aku sih kos lagi. Kamu ada lo borok dok apa belum sih hospital kali tong tuh jarak potong tuh. Nor sudah rang nih pakai kicik siapa lo? Nor dia mau kering ya kayak. Amsek nih cus ini borok itu kotor sorry sih sama saus terus borok dok kalau pesan tuh pun coba sih. Kono Bukan tuh kuna nggak sih? Mai semua saya kok ini nih burung kau kok saya tuh sama apa channel. News itu Rajas Tibro mana? Jadi Razus Tirgama ngelanya khabai neng ok non kipilnya haranya mon pep nih strong tar din salsa phainya neng ni mida Kamu tuh ingat ya bunga botol jok tadi nomor saya gerap nih sih. Are sing busu jotero kos tongi tong sing ke tong thugi ya tong phera salsa phainya neng boni ni sulti saphai asung sauna no sang bai hi mi chai yaw Ni bir mobile number sudah na mobile number basi kos naik Sali baik pun salam. Busu kos tongi to. Pagi, logi ni pagi. Busu kos tu wei tau. Ulu nama bu safety kerei, cana bu safety kerei. Emon ke kos tu ke salai ma tau go. Apa no wan tu kerja, apa ke kong no sana ni, datang di. Pagi logi ni naik pagi. Apa saya mana ni? Busu langsung lah yang kos lain. Ah, mereka se gian kita tu sana ke Ani us noro sana thangya hangkang kai buma badal birodi basanai bai dong mang nai nin bagai Bin nomor botol bom botol kena sih. ni nogo jot dong ke thangai seng buma badal achik no Kayak mana pokok na siya ko. amna sajing na